الله أكبر! الله أكبر! Цо чӀог лелош, вай цӀа Далла тӀера дахьале, чӀогӀа муъмин, чӀогӀа болу стаг хилла иза. Вайга а вогӀура иза, Ӏаша а вара. Цо, цу хенахь вай цӀа дахьале, Макка бахнера боху, хӀинца со вицваьлла, со чӀогӀа хӀума. Хьажа гӀоьнна. ТӀаккха цигара а цига бахана хилла, цо масжид. Сар-Ӏелас хьанна шен цигахь лаьмнаш ма дайца. Салават аьлла хилла. И салават цо диллича, цига Макка дӀакхаьчча, цхьана аз хезна, аз ма хезнехь, шега до сахьт хьажа, муьлхачу хенахь шайна и хезна и аз. ТӀаккха кхоалгӀа цӀа кхаьчча, Сар-Ӏелига хаьттира бер: «ХӀокху минотехь ахь салават дилларий?» «Диллира ша». Аллаху акбар. Оццул чӀогӀа салават чӀогӀа алара, я чӀогӀа ду. Карамат ду, карамат. Дела хьан вар, чӀогӀа хьан вар, къадари ду. Шун хӀетте Ӏелам нах ду. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى والحبيب الإسلام لنا عزا به وعلى خير الخلق كلهم. صلى عليك الله يا آمين. الله. اللهم لا نسأل إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا عسيرا إلا يسرت، إلا رددت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ما مننت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله. الفاتحة. Вайн кешнашкахь хьадеаниг динан хӀума хьа а догӀу, дӀа а догӀу. Дехьа адам Дала доладеллачу хенахь, Бухари, Муслимс дийцина цӀена хьадис, ши хӀума доуьйтур ду аьлла, и сурт тӀе долалуш, чекхдолуш дӀахӀоттор ду и ши хӀума. Ву Ӏалу, сан жима волуш ву, доздийча, шорта вежарий бу суна. Тайпанаш баккхийчара. О, дӀа а долу. А йиш-ваши. Йоазонхо тоба дехьа яр ву. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Дукхачу меттехь дац иштта хаза маьждиг. Угол иш гой, хӀора угол. Кажется, Виталий, сейчас.